Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah ini dari ethaf secara ikhyan ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larok abadah. Jadi ini ku makom. Dia harus dilatih sama enggak usah terus satan niku boten makom. Kulo iki makom no. Pisan tok mau boten tak kudu pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir iki ora diduwe, mlarat tenan kulo teng perantauan jeneng omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pengiran wisin. Mau urusan kelahiran iku jaluk pengiran. Pitik wedhus lahirno tamu bidan yo lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artine kula kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Manjene isen tenan lho Gusti. Wedhus yo lahirno tanpa bidan yo lahir, sapi lahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi agrape kok aku intimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih dalam keadaan bingung kan kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi misalnya kalau pas mangan adalah serotan. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang serotan. Laku-laku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau musuh tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena budu, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu terus aku rosir ini. Pas saat sholat itu saya rosir ini. Iya ajaran ini Fatihah kan. Iya karena budu, wa iya karena saya. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalah kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sajane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah Allah kuat. Njaluk itu berarti kowe ngakoni kowe butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe njaluk kan berarti kowe adal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe njaluk dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan koyo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Jadi malah ning ati jare apian, jeneng ngene kok gak. Lah itu ora sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana budu, wa iya kana salah. Ya pokoknya kita berdoa di ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah itu kan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe. Dek kita rapi gelem. Weh bariku ke kodok kancam. Empok itu gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lha ndak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cawe wedok berarti normal. Engko normal meneh lalat senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi tak jenis, atau seneng cah elek, serako, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tampung ngenteni, dibaca di, paham? Tampung ngenteni. Saya tak contoh, no. Misalnya Rukin ngelamar cawe itu, ngelamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling nggak wong kancane mendingin. Rukin rawa pinter, tetap ada status dasar. Paham ini? Ana rodo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rukin roh? Rukin wis jawab, gelem gak ditak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif.
Mustafa Rum jawab, Kabir jawab. Wah, kedisian rugen. Artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, mungkin lah ya, tapi yang buah mesti gelap. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuabeh dengan langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti ini sebenarnya ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kondelok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri itu majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridan ini, maksud aku ini kira wiridan, buang boleh. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Para malaikatku, ngomongnya apa? Ngaji gue, belajar halal haram jenengan. Lah yo terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya tidak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye mau tambah nemen gitu. Terus lah mereka njaluk apa? Kepengen boten dun rokok apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi bisa mbak mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Terus mereka njaluk sapa nyembah jenengan gitu. Lah aku yo boten. Muga roh tambah nemen oleh baca tasbih. Pengira dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku yo wajar jenenge roh aku. Malaikat meriang bodoh dibeli takwane gak kepajar. Jadi menghadiri sohe ternyata takwa kita ini luar biasa. Baru kira roh nih. Baru kayak apa? Melani kira kamu kasapa, kok marah gak luar biasa. Biasa model goblok ini wae. Paham ya? Lu nggak pakai hadis lah, bahal roh kita hanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Wes seneng di saya gini, musa apa orang usah. Paham gitu, terus niki kalau suwun, kalau kita seneng di anak dungo, kepen mustajab, ngomong simpul bosan marah, dia kepengen mustajab lah, jadi kesel yo oleh paham gitu. Yang payu-payu rapi, joko-joko sing ngaji ini, kepengen dungo, gitu, dan mustajab payu buju. Tapi waktu marahi pangeran teman-teman, sak bujai disebut. Alamatnya. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe jauh yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gede. Mesti ora candalemu ni nauzubillah kan. Candaleme seneng yo repot. Kalau orang wong dokter wahyu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah sifat-sifat ya Allah jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Egois. Gusti, kus juga orang mustajab. Sebenarnya ketemu pengiran kalau aku ngurungokno dogane Dek. Dekne berkali-kali istiadat ora untuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waktu arif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane jangan alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin dek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula anggar turun kadang gitu pengen merengut gitu pengen napa wae kukur-kukur napa anggar eling ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula anggar kadang gue jamu bojo, kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepen ngeluh, tapi anggar eling Gusti ini Pak yo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan akhire kuwi.
Lah kadang guyu keliru, dia mau bojo, dia mau malah tertinggal. Dia mau cilik kok guyu. Wah, repot lah terang terus piye. Iya, kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak kowe urip. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak ya malu, berkor Rahman Rahim mau terus malu ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haruman. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi Ihya yang melegenda. Lah saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbahani Shahibul Khilyatul Auliya itu kita muridnya Imam Jabir sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdillah itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkadir itu namanya Muhammad bin Munkadir masyhur Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir itu nak ada orang fasik mati orang fasik seks itu mati teko buat mati ini oplosan lah ya teko sekarang mati mereka mobil oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini sama terang cara fikih kan yo. Rumah tenan iki. Nah ono mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to? Islam to, Mas? Nyolati to. Nyolati kowe. Nyolati. Nah bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham kowe keliru separuh. Nah dawuh Nabi ngeten iki. Ini rumah tenan, kena buat tiru, wajib buat tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene yang tak nurutin, apa kiai cerai Rito ya mas. Nyawa yang tak nurutin repot, kene daerah kiai, tak nurutin itu mesti. Gak protes ya. Protes ya kayak gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kulon itu benar, anak kiai nong lama. Biasanya bagian nyolati itu kiai. Ulama itu ngenteni anak masalah angel lagi diundang. Jadi ulama itu malah kayak orang nganggur di daerah kulon benar. Oh ya aku yo. Kan sido kiri jangan tenggul itu menurut sido kiri. Mas-mas yang kiai itu nak tahlilan gue guri. Ya gue guri nak orang mati. Di daerah kulon bareng. Jadi mereka wonten tukang imam tahlil, ya tukang nopo-nopo. Jadi kiai teko gue guri. Jadi benar orang untuk jatah rakangelan dari mulai. Kok penak mas? Ya modelnya kan tinggi penak. Jadi orang kok kiai hidup terus kamelan orang mati, ini orang tahlil. Orang rata melo. Penak cocok kalau cocok. Nah mereka buatan ya, yang paling hidup paling kesel iya. Ya tapi paling tuh agak coba. Oh jadi kesel itu. Nah itu kalau dalam hadis suatu saat ini rumah tenang nih. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, Nah, Nabi itu kan muka syafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram, berarti pinter. 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Benar? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 gitu. Sanggup baik sekitar benar? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Benar? Nah 2 dinar berarti? 24 ya, 2,4 berarti Sarufen diutang 2 juta 400 kan angel loh.
Tangannya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, rumah alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum, tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru farotop jawabannya. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum, sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian balik, kan nggak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas yang mati sujud oleh ini saya doa hati, pas yang mati ngoten niku saya mau mati itu. Macam-macam kan. Aku lagi bola-balik digugat ke tiang-tiang kudo, Bapak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya tuh. Jenenge mati, saya iso mati ya saya. Begal wis mati, saya. Dewe itu dadi. Ada saja alasannya, lho malah. Cari aku alasannya, disebut orang siap. Lah ada ngimami lateng desa kula, kadang ya ono guru-guru SD sing PNS biasanya gitu. Gus, pada tangklet, jenengan nyaksekno saya apa? Saya wis mati. Dia nuakal, lah iya mati rasional akal sampai. Masuk, wong nang ngalim, keliru ana alasan, keliru. Keliru piye tenang ya. Jadi keliru ana apa? Tenang. Kalau baleni malih, terus nanti yang mati misalnya bunuh diri, yang paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati, guling-gilingan nak mati apik belek gitu. Tapi kudu ono sing nyolati, setiap jenazah muslim itu berhak mendapat soleh. Lain Nabi ku terus apa coba yang piye wae bagi korban yang mantel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat untuk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban itu yang mantel tenan, wong utang dikemplang terus jadi melarati anak turun yang mantel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya yang jadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati yang diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak salat, ya dibagi sallu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat ning gone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nah kula dereng nate jarang lampahi. Biasane kan nggih nek niki wonten hak adami menawi cidik nggih brokno nggih namine amrot dikrungu. Semuni nggih ora sing utangi. Buka-buka buat tergur. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digowo. Diparani kapan-kapan tetep dari apa. Jadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi yo lakone gue iling-ilingan gue kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jam lho. Kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok yo nate, istibrok yo nate, jajal ora yo nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditangkleti. Kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing meninggal ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Wis mikir piye nggih Gus. Ngrame tok nggih. Saniki jok era kula niku ora rapati wajib istibrok. Sing ngawiti kula tetep dadi tren. Tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula anggere jenazah wong masalah biasane terkenal nang wakal terus kula nak kan lepas
Keluargane ben jalurno sepuro ke zaman teng donya nakal iki kula biasane. Pone ngene pon mati ki jenengan cek gedeng wong mati. Sampai kok cek gedeng ben nabok iki susul mati ya mending. Jare apa? Kudu aja sithik. Saksi dhewe mangkel wong wis mati kok nyepuro ora gelem. Lah men cek gedeng susul. Mikir waduh kok nyusul nyepuro wae Gus. Omah kelong tidak apik jange lho. Lah nek pencet dedam pengen apa kan? So. Angel ngatur. Paham ya dadi kula suwun niki ngaji tenan iki terus niki kitab Ithaf. Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare ikhya terus wa madaru hadi tariqa ala hadi sadailing wa madaru hadi tariqa ala hadi jadi tariqa Naqsabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Fatoriyah kabeh iku pokoke kancine kabeh lu tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi carane ya lego. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir, ana fatek disolati alatane ngeten. Inni astahi minallah ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro mung sing dosane gedhe aku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati jenengan wong sae jawabe Muhammad bin Qadir aku ora krono fasik iku aku izin mbek pangeran nak nganti Allah pirsa aku darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane. Walhasil ala kowe Muhammad bin Munkadir ambek Allah Subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko mari dadi presiden yang buruk pangeran apa mbok guru iki kon mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni nanti jadi presiden hukum yang buruk mani iki mensomasi tolonglah Gusti hukum yang tegas. Ya cuma Lalu Muhammad bin Qadir ketika dia nyurati wong fasik ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula nu anggere susah. Kula ki menungso kan, kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa, lho Rukin aneh ini ya gaweane pangeran. Sing dikritike sapa kabeh. Dan nek kecewa mbek Rukin, kecewa mbek desane pangeran. Isin ngoten iki sampeyan. Tapi ra kecewa ya mangkel tenan. Wong angger tak kurokan baturi turun terus sirahe dikemuli. Zaman kula cek kontrak teng kota gedhe terus ujung buta kowe ora boten Gus mun boten terus baturi aku ya. Ngoten teko rokokan barokan kemulan sirahe turu. Ngontrak mangkel lho niat batu. Tapi angger eling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalah akeh ngono ya kok sagedi. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullati. Rempon pun Gusti. Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Mane eling-eling dadi ati sing sujud terus sujude wong macam-macam. Nah sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Karena kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiyang-tiyang sing fasik. Iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetap rawuh napa? Salat. Yo soal kok akhirnya pangeran nglarang urusane pangeran tapi Nabi tetap salat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro apa Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kersa rawuh bagi Nabi. Nah ini melane kalau ijazah si kiai biasa
Jadi kiai nak diundang wong fasik mati kon nyolati ya nyolati. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macam-macam, ya wis niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin ke wong izin. Tapi nek anut syariat, nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh sentral. Maksudnya kan iku aku GR. Mergo ukurane dipakai iku jika tokoh sebaiknya tidak datang, tapi mosok wong ngapain menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah pulau sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya dia tiang apik, tapi matinya bunuh diri. Gara-gara bojone kakan pulang. Wah itu tadi itu namanya nyolati. Lucu malah walian. Semua nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok. Wong limo wong alim kabeh. Malah bejo dene akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri. Ora oleh. Mudine rawani, ustaz rawani. Semua wong alim. Kan cetok nang jenengan kok wong limo alim kabeh. Kok iku sing wong alim betul. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun mboten usah dinaruh. Malah dadi repot. Tapi saya pastikan, kalau percaya tentang teks ini, sampai kalau nggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu waki sabiman alihiden kullu murtakibi kabirotin. Itu sebaiknya yunasok di separuh. Mereka Nabi semakin solu ala sohibikum nopo solu ala sohibikum. Itu nih kau sinyolati ya kurang usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama wong sing mati oplosan sing nyolati padha aki imam masjid sing mati pas sujud. Sesuk kan menenge ternyata sama saja. Paham ya? Kan enggak ada jera, enggak ada nopo terapi kan enggak ada. Nah, mriki ada TV padha. Apa akeh wong saleh? Ya bener lah, wong saleh mriki malah. Tapi salat mriki rapati seru, mergo nak teko terus salat mulai seru. Ndera kula seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok ruwaki gelombang kedua ketiga. Mula riyen bapak kapundhut nganti mangkel wis imam ora berber. Wah dhewe piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumumno salat keberapa MC-ne tak mumpun basake jenazah. Sungan sing ndongakno malah rupet nih. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah ya. Misalnya di satu sisi jenazah kudu cepat nang sarean dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di sisi yang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri yang dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoknya misalnya Rukin mati ya misalnya mati sampai itu ya sambal lu jero ya. Nah dene wong apik ya ben apa ya? Swarga. Nak boten melarat wis senang bar. Dewe Nabi kan ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepetno. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik bilang cepet tok kene mata. Wa intaku wa dzalika wa intaku syarrun fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang buah nang wes. Jadi Nabi ngendikan dua kemungkinan nak apik ben nang swarga. Nak elek lha opo kok rumah wes. Jadi cak apik dia elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma nek sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lah kok. Nah sing elek lha opo kok rumah. Jam piro kan pitu? Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi thariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqaqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah nggih namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu. Al-Fatihah.